serait bien. Tu sais, au fond, je suis presque pressée de vivre dans le noir, noir. Parce qu'aujourd'hui, les choses et les gens, c'est pour moi comme des flammes très floues qui s'agitent devant mon œil. Et j'en ai marre. Tu seras là. Tu seras ma crème blanche. Ma rampe d'escalier. Mon chien loup d'aveugle. Tu me fais des chiens? Même de près, je vois déjà plus les petites choses. Elles sont pourtant les plus belles, les plus excitantes. Tiens, par exemple, si tu souris faiblement, je le vois pas. Faut que tu souris franchement. Pour moi, tu dois tout faire en grand.